Awalnya kayak ngerasa mimpi bisa kebeli iPhone, tapi alhamdulillah ini juga berkat kalian. Jadi mari kita unboxing HP iPhone ya. Aku berterima kasih banget sama kalian yang udah support aku sampai sejauh ini. Tanpa kalian aku tuh bukan apa-apa banget. Pokoknya makasih untuk kalian yang udah like, follow, subscribe juga di channel YouTube aku, terus juga share-share video aku, komen-komen walaupun cuman titik, pokoknya itu berarti banget untuk aku. Nah, kalau misalkan kalian itu sering ngedoain orang yang baik-baik, semoga juga doanya kembali ke kalian yang lagi baik-baik. Jadi mulai sekarang kita membiasakan diri untuk berkata yang baik-baik, agar nanti ucapan itu kembali kita dan kita menerima karma yang baik. Terima kasih untuk kalian, bye-bye. Semoga impian kalian tercapai.